Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа Аԥсны имҩаԥган жәлар реизарахь алхрақәа. Иҳамоу адырраҭарала атәыла ауааԥсыра иаадырԥшыз активра иабзоураны ареспубликаҿы алхрақәа мҩаԥысит ҳәа иԥхьаӡоуп. Абарҭ аминуҭқәа рзы русура хдыркәшеит алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы. Шьыжьы инаркны Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондентцәа аус руан алхратә комиссиа хадаҿы. Алхрақәа шеиҿкаази ишымҩаԥысызи ртәы ҳзеиҭалҳәоит Сима Аргәынԥҳа. Сима, ажәа бымоуп. Ира, иҭабуп. Хәлыбзиақәа, ателехәаԥшцәа, абыржәы асааҭ 8 рзы иадыркит алхратә ҭыԥқәа зегьы, уажәы ирылагоит абыжьқәа рыԥхьаӡара. Алхратә комиссиа иҟанаҵаз адыррала иуҳәар ауеит жәлар реизарахь алхрақәа шьақәгылеит ҳәа. Иазгәаҭатәуп абжьаҭара ианеиз рхыԥхьаӡара шырацәаз, уи иаҳнарбоит атәыла ауааԥсыра имҩаԥысуа апроцессқәа рыҽрылархәразы агәаҳәара шрымоу, ишеилыркаауа атәыла аԥеиԥш хәҭакахьала дара рнапы ишану. Иазгәаҭатәуп убасгьы алхрақәа рымҩаԥысшьа хылаԥшра шарҭоз жәларбжьаратәи анаԥшцәа. Дара иазгәарҭон жәлар реизарахь алхрақәа адемократиатә принципқәа ирықәшәо ишышьақәгылаз. Насгьы иҳәатәуп, ара ашьыжь асааҭ 10 инаркны аус шауаз апресс-центр, арахь акәын иахьааиуаз аинформациа зегьы. Ажурналистцәа алшара рыман жәларбжьаратәи анаԥшцәеи алхратә комиссиа хада алахәылацәеи ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рыҭара. Уажәазы алхратә комиссиа хада алахәыла Аида Хәанелиаԥҳа иаҳлырдыруеит абжьаратәи арбагақәа. Аида, изеиԥшрои иахьатәи аамҭазы, абыржәтәи аамҭазы аҭагылазаашьа? Иахьатәи абыржәтәи аамҭа азыҳәан ҳара иаҳҳәар ҟалоит, ицәгьамкәа, ибзианы имҩаԥысит алхрақәа ҳәа, избанзар, зегьы ижәбон, зныкымкәа-ҩынтәымкәа ҳцәырҵны ишәзеиҭаҳҳәон алхрақәа шымҩаԥысуаз, 50% рҟынӡа иҟан асааҭ 6 рзы ианаҳаԥхьаӡоз, уажәы акыр еиҳазароуп, избанзар, иҟоуп алхырҭатә ҭыԥқәа абыржәгьы, абыржәраанӡа ауаа еишьҭагыланы рыбжьы ахьырҭиуаз. Жәларбжьаратәи анаԥшцәа ишырҳәаз ала, џьаргьы, ахылаԥшцәа роума, анаԥшыҩцәа роума, аӡәгьы еилагара, иӷәӷәоу аилагара ахьыҟоу ҳәа џьаргьы аҭыԥ азгәарымҭаӡеит, убри азын ибзианы имҩаԥысит ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Иаҳнарбап аԥхьа ианырыԥхьаӡалак ашьҭахь иҳауа ахыԥхьаӡара иалырхуа адепутатцәа. Иҭабуп, Аида. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ макьана ара аус ауеит, асааҭ 10 рзы ара имҩаԥысуеит апресс-конференциа. Абыржәтәиала абри ауп, Ира. Иҭабуп, Сима. Уажә 21 сааҭ рзы ишиашоу ицо аефир ала ишәҳарбоит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа ипресс-конференциа. Уаҟа еихшьалахоит алхрақәа заатәи рылҵшәақәа. Ҳаиҭарзыхынҳәуеит иахьа ҳреспубликаҿы имҩаԥысыз алхрақәа. Шьыжьнаҵы абжьыҭаразы алхырҭатә ҭыԥқәа рахь инеиуан хыԥхьаӡара рацәала атәыла ауааԥсыра. Аҟәатәи ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҟны ашьыжь асааҭ 10 рзы ибжьы аиҭеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Сгәы иаанагоит, иахьа Аԥсны даҽазнык уаҵәтәи аԥеиԥш аӡбара амҩа ҳақәлоит. Абжьы шәҭирц шәааит ашьыжь, избан? Избан акәзар, аполитика ус иаҵанакуеит, ус иахәҭоуп, рызегь ҳажәларгьы абри амҩа иқәлартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаҵоуп. Иахьа ҳкорреспондентцәа аус руан Аԥсны араионқәа зегьы рҟны. Уажәы ишәыдаагалоит урҭ иаздырхиаз анҵамҭақәа. Алхрақәа рзыҳәан аҳәынҭқарратә закәан инақәыршәаны ишаԥу еиԥш, ашьыжь асааҭ 8 рзыҳәаны иаартын алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рышәқәа. Зегьы реиҳа ауаа рацәа ахьеиланхо ҳәа иԥхьаӡо Аҟәа аҳабла ҿыц аҿы иҟоуп алхырҭатә ҭыԥ хадақәа ҩба, урҭ ирыҵаркуеит алхырҭатә ҭыԥқәа ҩба-ҩба. Урҭ рышәқәа анаадырт инаркны, арахь иааиуаз ауаа рхыԥхьаӡара шьыжьнаҵы даара ирацәан. Аҳабла ҿыцтәи алхратә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы шьыжьнаҵы иааџьоушьартә ауаа рацәан. Ауааԥсыра ааиуан атәылауаҩ иуалԥшьа анагӡаразы. Актәи алхратә ҭыԥ хадаҿы ркандидатурақәа ықәыргылоуп хәҩык акандидатцәа. Ари алхратә ҭыԥ аҿы рыбжьы рҭиуеит 1607-ҩык алхыҩцәа. Алхрақәа ирхылаԥшуеит акандидатцәа рҟынтә анаԥшцәа. Иахьа алхратә ҭыԥ азакәан ишаҳәо ала асааҭ 8 рзы иааҳартит. Хар амамкәан ауаа аауеит. Анаԥшцәагьы тәоуп акандидатцәа рҟынтә избо. Анаԥшцәагьы тәоуп, активла нас ишақәнаго алхрақәа цоит макьаназы. Аилагарақәа ҳәа акрыҟоума? Аилагарақәа акагьы ыҟаӡам, зегьы еиқәыршәалан ацара ҳаҿуп. Аҳабла ҿыцтәи аҩбатәи алхратә ҭыԥ хада иаҵанакуа алхырҭатә ҭыԥ аномер 2 ашәқәа аадыртаанӡагьы шьыжьнаҵы зыбжьы зҭирц зҭахыз ааихьан. Уи аамҭазы алхратә комиссиа ахаҭарнакцәеи акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәеи аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Араҟа алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 2000-ҩык инарзынаԥшуеит. Абыржәы асааҭ 8 рзын 5 минуҭк акәуп. Аха акомиссиа иалахәу рҭыԥ аҟны итәаны рқьаадқәа раԥхьа иқәҵаны, рҽырмазеины иҟаз роуп, асааҭ 8 рзы иааҩналаз аԥхьа ҳмазеины ҳахианы ираҳҭарц азыҳәан. Уажәы аилацәажәара мҩаԥыжәгон, иарбан зҵаарақәаз шәызхәаԥшуаз? Абиуллетеньқәа рҿы рнапы аҵаҩны амҳәыр ақәҳаргылон. Иазгәаҭатәуп ауааԥсыра иаадырԥшуа активра араҟагьы шыҳараку. Дара ирҳәоит арҭ алхрақәа ишрыдырҳәало ҳтәыла ԥхьаҟатәи аԥеиԥш. Ауааԥсыра ибзианы еилыркаауеит аҳәынҭқарраҿы иреиҳау азакәанԥҵаратә орган иааннакыло аҭыԥ, убри аҟынтә гәцарак рыла ирызнеиуеит арҭ алхрақәа. Ашьыжь аусура сцаанӡа сааины сыбжьы ҭин, нас аусура сцоит азыҳәан, убри азын сааит, ҳԥеиԥш бзиахарц, ҳаԥхьа ҳҿар рзы абзиара ҟаларц, ҳаԥсынра ҳзықәгәыӷуа ҳаҷкәынцәа алхра бзиақәа рыман, ҳрықәгәыӷыртә еиԥш иманшәалан Анцәа иааиҵалап ҳаԥсынра. Алхрақәа рыҽрылархәра дарбанзаалакгьы уалԥшьан ишәыԥхьаӡома? Уалԥшьан иԥхьаӡоуп, дарбанзаалакгьы, ҳпаспорт, аԥсуа паспорт зыхьоу дааины ибжьы иҭирц азын, ҳашьцәа роуп, ҳаҳәшьцәа роуп иалаҳхуа, зегьы аԥеиԥш бзиақәа Анцәа ирзааиҵа. Шәҭаацәагьы ирҭиуама рыбжьы? Ааи, ахәыҷқәа ҩыџьагьы ааиуеит, абжьы ҭира, ахозиаика ақыҭарахь дҭагалоуп, уи џьгьар дааццоит, абжьы ҭира, уи уалԥшьоуп, зегьы иаҳҭироуп ҳабжьқәа. Араҟа шьыжьнаҵы агәалаҟазаара бзиа ыҟан, иқәгылоу акандидатцәа аҩыџьагьы агәаларшәагатә фотосахьақәа еицҭырхуан, аманшәалара рзеиӷьеибашьон. Ажәытә ҳаблаҿы иҟоуп алхырҭа ҭыԥ хадакы, уи ахԥатәиоуп. Иара иаҵанакуа алхырҭа ҭыԥқәа руак аҩбатәи аҿы ишьақәгылеит агәаран. Аамҭак азы амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа ашә илагылеит зегьы еицымыҩналарц азы. 1961 алхыҩцәа ыҟоуп. Уи ишахәҭоу еиԥш, асааҭ 8 рзы иааҳартит. Ара, нас, алхратә ҭыԥ аҟан, зегьы-зегьы ара иаан, нас, акомиссиа иалахәу роума, наблюдательцәа роума, зегьы-зегьы иаан, ишахәҭаз еиԥш ҳалагеит алхрақәа. Ишыжәбо еиԥш, ирацәаны ажәларгьы аара иаҿуп. Аиаша шәасҳәап, асҟак ирацәаны иҟалоит ҳәа егьсзааӡомызт, избанзар, ауаа ҳнеиӡом, егьи рҳәон, аха уажәы сахьыԥшуа, ашьыжь даара ирацәоуп. Агәарангьы шьақәгылеит. Иашоуп, иашоуп, иашоуп. Сгәы иаанагаӡомызт абасҟаҩык аауеит. Нас ибзиоуп, ажәлар алхрақәа, нас иааит, ирҭаху далырхааит, нас ауаа ԥшьҩык акандидатцәа ҳамоуп, рызегь бзиақәоуп, аха ҭыԥқәоуп иоуа. Нас ажәлар ирҭаху далырхаап. Даналырхыз нахыс ажәлар рыгәҭа дыҟазароуп. Ирпроблемақәа роума, ирыгу, ирыбзоу, абарҭ зегь дрызҵаауа ауаҩы данҿааихалак, иаԥхьагьы ибзиахоит, дзалаҳхигьы ҳәа ҳамҳәо ҳҟалоит, абас ауп аԥсҭазаара шыҟоу ҳаҳны иахьа. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәатәи абыжьбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ еиҿкаауп Иван Папаскьыр ихьӡ зху аҳәынҭқарратә библиотекаҿы. Ари аҭыԥ хадаҿы ссиала алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 5194-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Иахьатәи алхрақәа аполитика дуӡӡа ҟазшьа змоу алхрақәоуп. Ажәлар азыԥшуп ҿыцу аиҭакрақәа, иубоит рааишьала. 12 рыбжа рзыҳәан алхыҩцәа ааихьеит 883-ҩыуаак. Процентла иугозар, иаҵанакуеит 17% 4 сааҭк рыла. Алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рҿеиԥш, алхратә процесс хылаԥшра арҭоит акандидатцәа рҟынтә анаԥшцәа. Урҭ ражәақәа рыла, абжьыҭираҿы аԥҟареилагара ыҟам. Алхрақәа шымҩаԥысуа иахылаԥшуеит иара убас аҳәаанырцәтәи анаԥшцәагьы. Иахьа алхрақәа ирыхәаԥшырц иааз атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи, Аурыстәылантәи, Государственная Дума аҟынтәи иҟоуп, Центральная избирательная комиссия Российской Федерации аҟынтәи иҟоуп, Республика Арцах ҳәа, Карабах захьӡыз Арцах ҳәа иааигәа абыржәы референдумла зыхьӡ шьақәзыргылаз аҟынтәи ԥшьҩык адепутатцәа Народного собрания аҟынтәи иҟоуп. Иара убас Донецкынтәи, Луганскынтәи, абас асасцәа акырынтә ҳҭаахьеит. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы еиҿкаау афбатәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы акәзар, алхыҩцәа рсиа 1385-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Алхратә округ номер 6, участок номер 1, алхратә комиссиа алахәылацәа асааҭ 7 рыбжа азыҳәан аусура иалагеит, абиуллетенқәа рыԥхьаӡеит, рнапы аҵарҩит, амҳәырқәа аадырхеит, амҳәыр аадырхеит, асааҭ 8 рзыҳәаны алхратә участок аартын, алхрақәа ирылагеит. Макьана зегьы ибзианы имҩаԥысуеит, гәынамӡара ҳәагьы ыҟаӡам анаԥшцәа рҟынтәигьы. Уажәазыҳәан 231-ҩык рыбжьы рҭихьеит. Алхратә процесс мҩаԥысуеит еиԥҟьарада. Уажәы-уажәы ауаа ртәыла уаҩшәҟәқәа рыманы бжьыҭара иааиуеит ари алхратә ҭыԥ хадахьы. Абарҭ ҟаландаз ҳәа агәаҳәара зымаз, зауз ажәлар зегьы абзиа рԥеиԥшны, ҳаԥсадгьыл абзиарақәа зегьы аԥеиԥшны Анцәа иаҳирбааит, Анцәа суҳәоит. Сгәы иаанагоит ирылшап ҳәа. Сгәаанагарала, арҭ алхрақәа даара ихәарҭа дууп, изыхәҭоу днеироуп апарламент ахь, избанзар апарламент ари ҩыза ҭыԥуп, еилызкаауа анаҩстәи ҳаԥсҭазаара шыҟало. Саид Џьарсалиа, Саид Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспублика зегьы аҟны еиԥш Гал араион аҿгьы алхырҭатә ҭыԥ хада аусура иалагеит асааҭ 8 рзы ашьыжь. Араҟа Аԥсны Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәас иқәгылоуп ааҩык. Дара рахьтә аӡәы дыԥҳәысуп, аӡәы дқырҭуоуп, егьырҭ зегьы аԥсацәоуп. Араион аҿы иааидкыланы алхрақәа рахь анеира азин рымоуп 600-ҩык инарыцны ауааԥсыра. Галтәи а-35-тәи алхырҭа ҭыԥ хада иаҵанакуеит алхратә ҭыԥқәа ҩба, дара руак ақалақь аҟны иаартын. Шьыжьнаҵы абжьыҭара инеиуаз рхыԥхьаӡара рацәан узҳәом. Асааҭ 2 рзы алхырҭа ҭыԥ ахь инеихьаз 20-ҩык иреиҳан. Алхрақәа рцашьа иахылаԥшуеит ааҩык акандидатцәа рхаҭарнакцәа. Заанаҵ ҳрыԥхьахьан акандидатцәа рхаҭарнакцәа, иахәҭоу азҵаарақәа зегьы ӡбан, алхратә бюллетеньқәа рнапы аҵарыҩроуп, рзакәан ишаҳәо ала, акандидатцәа рхаҭарнакцәа аӡәаӡәа. Аҩ-ҭыԥк рҟны иахьа асааҭ 6 нахыс еизахьан ҭыԥ алхырҭатә комиссиақәеи алхырҭатә ҭыԥ ааны иадҳәало акандидатцәа рхаҭарнакцәеи. Уажәтәи аамҭа азыҳәан урҭ анаԥшыҩцәа, ахаҭарнакцәа ҽыԥныҳәа ҳәа акыр рымоума алхрақәа рымҩаԥгара? Макьана ҽыԥныҳәа ҳәа акгьы ҳмоуӡац. Иааидкылан Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра азин рымоуп ҳәа асиа ианҵоуп 620-ҩык, дара Аԥсны атәылауаҩы ишәҟәы змоу роуп. Галтәи аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аартын Тҟәарчал араион иахьаҵанакуа Гәым ақыҭан. Араҟа абжьыҭара азин рымоуп ҳәа асиа иануп 200-ҩык инарыцны. Шьыжьнаҵы асааҭ 10 рзы абжьыҭарахь иааихьан 21-ҩык. Иҟан абжьыҭара иааиуаз, аха азин зрымҭоз, избанзар дара рышәҟәқәа ишахәҭаз еиԥш еиқәшәамызт. Араҟагьы акандидатцәа зегьы рҟынтә анаԥшыҩцәа ыҟан. Иазгәаҭатәуп Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа алхрақәа рымҩаԥгара аҽны Гал араион алхырҭатә ҭыԥқәа рҟны амилициа аусзуҩцәа рмаҵзуратә уалԥшьақәа шынарыгӡоз. Ҵамшьтәи а-31-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадала Жәлар Реизара адепутатрахь кандидатцәас иқәгылоуп хҩык. Асааҭ 11 рзы араҟа абжьыҭара инеихьан 60-ҩык инарыцны. Иааидкылан Ҵамшь инхо 400-ҩык алхрақәа аҽрылархәра азин рымоуп. Алхрақәа рцашьа иахылаԥшуеит акандидатцәа рхаҭарнакцәа. Иахьатәи алыхрақәа ицоит даара иҭынчны, ибзианы. Асааҭ 8 инаркны ҳалагахьеит аусура. Ҵамшь еиԥш аӡҩыбжьагьы аҵанакуеит а-31-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада. Араҟагьы анаамҭаз алхырҭатә ҭыԥ аусура иалагеит. Иҟоуп акандидатцәа рҟнытә анаԥшцәа. Асааҭ 11 рзы 118-ҩык инарыцны рыбжьы рҭихьан. Алхрақәа бзианы еиҿкаауп, ибзианы иааихьеит, рҽеиҿкааны, ауаа рҳәоу еиқәшәаны, гәахәарыла ааира иаҿуп. Аԥсны Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхра рхы аладырхәыр рылшоит 550-ҩык инарыцны абжьыҭара азин змоу аӡҩыбжьаа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟоуп алхратә ҭыԥ хадақәа ҩба, урҭ рахьтә 18-тәи алхратә ҭыԥ хада ҳаҭаан ҳаҟоуп. Асааҭ 10 ҟалахьеит, араҟа зграждантә уалԥшьа назыгӡахьоу ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 100-уаак инареиҳауп. Анаԥшцәа излазгәарҭо ала, аилагарақәа ҳәа макьанакгьы азгәаҭаны иҟам. Алхратә ҭыԥ хадақәа адыркаанӡа иааины рыбжьы рҭираны иҟоуп 2000-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Аҭагылазаашьа иҭынчуп, аилагарақәа ҳәа акгьы ыҟаӡам. Ҳҭынчны, ҳҷыгәӡа, аилибакаара ҳаманы ҳааиуеит. Алхыҩцәа ракәзар, даара активла рхы аадырԥшуан, дара иазгәарҭон арҭ алхрақәа рҟынтә иззыԥшу шырацәоу атәы. Абзиара, аҭынчра, аибабара, аилибакаара убри ауп изҭаху, уаҳагьы изҭахӡам. Уаҳа ҳҭахымкәа ҳгәы иахәоит, ашьшьыҳәа зегьы еиқәшәаны ицоит. Ателевизор ҳахәаԥшуагьы ҳгәы иаҭахқәоу ыҟоуп. Алхратә ҭыԥ хада ахантәаҩы лажәақәа рыла, даҽа аамҭанык еиԥшымкәа ауааԥсыра алхрақәа рыҽрыладырхәуеит. Активла иааиуеит ҳара ҳалхыҩцәа, сгәы иаанагоит ибзианы имҩаԥысп ҳәа. Алхратә ҭыԥ хада номер 17 аҿы иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа, Леонид Чамагәуеи Леонид Лакербаи. Ауааԥсыра рыбжьы арҭарц азы арахь иааиуа рхыԥхьаӡара есааира иацлоит. Иазгәаҭатәуп арҭ алхрақәа урҭ ргәыӷрақәа шрыдырҳәало. Ари алхратә ҭыԥ хадаҿы асааҭ 11 рзы зыбжьы сҭихьаз рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳан. Аишьа бзиоуп, ауаа ҳзааип ҳәа сгәы иаанагоит. Аилагарақәа макьанагьы ыҟам, ҭынчроуп, ауаа иааиуа, иччо иааиуеит, иччо ицоит, нас уи ауп. Аинтерес рымоуп, нас. Бзиарак ҟалозар ҳәа уи ауп ҳаззыԥшу ҳазегьы. Абзиароума иҳаззыԥшу, иҳахәаша ҟазҵо роума иҳаззыԥшу, ҳахәыҷқәа ирыхәаша. Ақәнага абзиара дуқәа ртәы ҳәа Аллаҳ иҟаиҵааит. Мышьҭа бзиала абри авыбор ыҟан, уи анахыс абзиарақәа зегь ҟалеит рҳәо Аԥсны Анцәа иҟаиҵааит. Иара убасгьы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Лыхнытәи 16-тәи алхратә ҭыԥ хада. Араҟа иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа. Ҳаԥшьбаны иҳамоуп. Ара Џьамшьыла ҳәа иҟоуп, Алгыд ҳәа иҳамоуп, Бамбора. Вот, зегьы еидҵаны абра 6732-ҩык алхаа абжьы рҭираны иҟоуп. Макьана ихыжәуа ара 200 инеиҳаны ашьжьымҭан, вот, иааихьеит. Анаԥшцәа ражәақәа рыла, араҟа аилагарақәа ҳәа акгьы ыҟамызт. Алхыҩцәа иааиуеит ибзианы, уажәы аамҭа ахьынӡаҟоу иара дара раиџьа бзиоуп. Аилагара ҳәа акгьы Мамоу, макьана иаҳбаӡом, ҳҷыгәӡа ҳаауеит. Ныҳәа дууп Аԥсны жәлар зегьы иқәынхо рзы ҳәа. Изыхәҭоу иманшәалахаратә Анцәа иҟаиҵа. Абзиарақәа ҟалап ҳаԥхьаҟа иҵегь еиӷьны, уажә ҳзыҟоу еиӷьны иҟалап ҳәа ауми. Аԥсны зегьы ирҭаху, аԥсадгьыл иахәо, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусмҩаԥгатәқәа зегьы рнапаҿы иануп, ажәлар зхәаԥшуа ҳдепутатцәа роуп, ари ажәлар рхаҭарнакцәа, Аԥсны аҳәынҭқарра иҵагылоу ауаажәлар роуп, ҳара иаҳдыруа ауааԥсыра роуп, убри рҟынтәи сгәы иаанагоит, иманшәаланы имҩаԥысып. Ақыҭа Приморск аҿы акәзар, асиа иануп 800-ҩык алхыҩцәа, асааҭ 12 рзы рыбжьы рҭихьан 250-ҩык. Приднестровиантә иҟан, ус нас замечание ҳәа акгьы рымҳәаӡеит, игәарҭеит алхрақәа шцоз, аилагарақәа ыҟаӡам, алхрақәа цоит ибзианы. Шьыжьнаҵы Афон Ҿыц ақалақь аҿы зыбжьы зҭирц агәаран иқәгылаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷмызт, араҟагьы аилагарақәа ҭыԥ рымамызт. Ашьыжь 300-ҩык инареиҳаны рыбжьы рҭихьан. Алхратә сиаҿы иарбоуп зынӡа 1313-ҩык ауааԥсыра. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Алхратә закәан инақәыршәаны Очамчыра араион аҿы Аԥсны егьырҭ араионқәа зегьы рҿеиԥш алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рышә аартын ашьыжь асааҭ 8 рзы. Убри инаркны алхырҭатә ҭыԥқәа рахь ауааԥсыра ааиуа иалагеит руаажәларратә уалԥшьа анагӡаразы. Иааидкыланы араион аҟны зыбжьы зҭиуа алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 15 000-ҩык иреиҳауп. Араион аҿы еиҿкаауп алхырҭатә ҭыԥ хадақәа фба, алхырҭатә ҭыԥқәа 33. 27-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа Баслахәтәи актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы зыбжьы зҭиуа ҳәа асиа иануп 515-ҩык ауааԥсыра. Араҟагьы алхырҭатә ҭыԥ ашә аартын ашьыжь асааҭ 8 рзы. Акандидатцәа зегьы рҟынтәи анаԥшцәа асиа иҭагаланы абиуллетенқәа рыԥхьаӡеит. Анаҩс алхыҩцәа абжьыҭира иалагеит. Азакәан ишаҳәо еиԥш, акандидатцәа рхылаԥшцәа идырбаны, абиуллетенқәа ԥхьаӡаны, асааҭ 8 рзын иааҳартит алхырҭатә ҭыԥ. Алхыҩцәа аауеит, сгәанала, ныҳәак аҳасабала имҩасып ҳәа сыҟоуп, ҟыҟ-ҿыҟда абри алхрақәа. Алхыҩцәа активра бзиа аадырԥшуан 28-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа агәыԥтәи аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿгьы. Зыбжьы зҭиуа ракәзар, имӡакәа ирҳәоит иалырхуа адепутат ргәыӷрақәа шидырҳәало. Ақыҭа аусқәа мариаӡам, ақыҭа атәы дара акандидатцәа ахьныҟәозгьы еилыркааит, ирбеит. Ҳара ҳтәы салацәажәозар, рыхәҩык еивагыланы иныҟәон қыҭа цыԥхьаӡа. Даара рыҽсахьа ибзианы иаадырԥшит, ақыҭа атәы еилыркааит ҳәа сгәы иаанагоит. Очамчыратәи 32-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада ахԥатәи алхырҭатә ҭыԥ еиҿкаауп ақалақь аԥшьбатәи абжьаратә школ ахыбраҿы. Араҟа асиа иану 677-ҩык алхыҩцәа рахьынтә ашьыжь асааҭ 10 рзы абжьыҭира иааихьаз рхыԥхьаӡара 100-ҩык иреиҳан. Ҳабжьы заҳҭо аҷкәынцәа, адепутат, ҳреспублика апарламент аниалырхуа, ҳгәы иаанагоит убыс иқәгылоу рҟынтәи аӡә усгьы дцоит. Убри ицо ҳгәыӷрақәа идаҳҳәалоит, уаҩҵас ишыҟоу ажәлар дрызныҟәан, иахәҭоу азакәанқәа аԥҵо, ажәлар рыԥсҭазаара еиҳа еиӷьхо, убыс, значит, ихгьы, игәгьы иақәиҵо убра, аус ахьиуа убра, убыс ҳрықәгәыӷуеит иахьатәи аҷкәынцәа. Кәтолтәи 30-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада иаҵанакуа ақыҭақәа рҿы рыбжьы рҭиуеит 2500-ҩык инареиҳаны ауааԥсыра. Араҟа шьыжьнацы алхыҩцәа агәаран иқәгылан абжьыҭира иааиуан. Алхырҭатә ҭыԥ хада ахантәаҩы Михаил Агрба иазгәеиҭеит алхырҭатә ҭыԥқәеи дареи аимадара шрыбжьоу, агәрагарагьы ааирԥшит алхрақәа азакәан аҳәаақәа ирҭагӡаны ишымҩаԥгахо азы. Алхырҭатә ҭыԥ хада 30-тәи иаҵанакуеит аҭыԥқәа Кәтол, Џьгьарда, Ӷәада, Лашькьындар, Лабра. Иҟоуп алхрақәа рахь инеиуа ҳауаажәлар 2251-ҩык. Абыржәтәи аамҭа азыҳәан Кәтолтәи алхырҭатә ҭыԥ аҟын иааихьеит 218-ҩык. Иааидкылан иуҳәозар, хар амаӡамкәа ҳажәлар гәаҳәарыла алхрақәа рахь ааира иаҿуп. Иахьа абжьыҭира иҟоу зегьы ҳацԥыҳәаны иахьа абжьы иаҳҭиуа убри Аԥсынра иахәо, иахьа аҵеи убри еихагыланы аиааира зго ажәлар дрыхәо, ҳаи, Анцәа џьишьоуп, рацәа иҵеины иахьа ашьыԥка ҳмыхькәа иалаҳхыз заҟа ибзиан ажәлар дрыцхраазеи, Аԥсынра дацхраазеи, абас ала зегь рыла иманшәаланы Анцәа иҟаиҵаат, ажәлар ирзеиӷьу Анцәа иҟаиҵаат, ақәҿиара дуӡӡақәа Анцәа ириҭаат, иахьа Кәтол жәытәнатә аахыс ахьӡи аԥшеи змаз, иахьа ҳаҷкәын абра ихагыларан иҟоу убри есқьынгьы абра ҳаи, маладец ҳәа ажәлар изырҳәо Анцәа дҟаиҵаат. Очамчыра араион аҟны азакәан еилагарақәа аҭыԥ шрымам атәы рҳәеит алхрақәа ирхылаԥшуа жәларбжьаратәи анаԥшцәагьы. Ни на том участке, ни на этом никаких замечаний нет. Всё идёт согласно законов, которые существуют в Республике Абхазия, не противоречит международным законам. Так что я считаю, руководители избирательных участков люди опытные, избирательные комиссии работают так, как положено. Есть наблюдатели, которые смотрят за этим. Ну, просто можно сказать, что на высоком организационном уровне всё это проходит, и мы рады, что нету замечаний и приходится заполнять соответствующие документы без замечаний. Это радует. Алхрақәа рымҩаԥысшьа ахылаԥшра арҭоит амчратә усбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Араион ауааԥсыра алшара рымоуп ԥынгылада ртәылауаҩратә уалԥшьа анагӡаразы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Пицундатәи алхратә ҭыԥ хада аномер 9 аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ азакәан ишаҳәо еиԥш асааҭ 9 инаркны иахьа аусура иалагеит. Иааидкыланы иуҳәозар, Пицунда 8500-ҩык инарзынаԥшуа алхыҩцәа ыҟоуп. Шьыжьаахыс арахь имҩахыҵыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәоуп. Уи даҽазныкгьы иҳанаҳәоит. Ауааԥсыра иахьа Аԥсны имҩаԥысуа алхрақәа еиӷьу аԥсҭазаара азыҳәан ргәыӷрақәа шадырҳәало. Зынӡа Пицундатәи ажәбатәи алхратә ҭыԥ хадаҿы алхырҭатә ҭыԥқәа хԥа аартуп, Лӡаа, Сыџьқәа ақыҭақәа налаҵаны. Уаҟа алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 1800-ҩык рҿынӡа инаӡоит. Аҩбатәи алхырҭатә ҭыԥ аартын Пицунда ақалақь агәаны. Араҟа ашәҟәы иҭагалоуп 2900-ҩык рҟынӡа алхыҩцәа. Шьыжьнацы абиуллетеньқәа зегьы амҳәырқәа раархан, акандидатцәа рганахьала анаԥшцәа зегьы рҭыԥқәа ааныркылахьан. Ажәакала, зегьы азыхиан арахь имҩахыҵуа ауаа рыбжьы аҭира маншәаланы, уадаҩрада имҩаԥысырц азы. Макьанагьы, ушьҭангьы Пицунда иалххогьы бзиоуп, алхыҩцәагьы рыхпату ақәырҵоит, алхра пату ақәырҵоит, закәытә усу рдыруеит, ҭакԥхықәра рдыруеит, агәра ганы соуп, хәымҽханӡа ус ҳзеилгом. Пицундатәи ажәбатәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы Жәлар Реизарахь хҩык ркандидатурақәа ықәыргылоуп. Алхратә ҭыԥ хада ахантәаҩы иажәақәа рыла, сынтәа абжьыҭара егьырҭ ашықәсқәа ирыҿурԥшуазар, еиҳа иманшәалахеит. Сынтәа хәыҷык алхрақәа рҿы аԥсахрақәа ҟарҵазаргьы, уаанӡа иҟаҳҳамаз еиԥшуп. Акызаҵәык уаанӡа абри акандидат ихаҭарнакцәа анаԥшра рзы рҭагылазаашьа зны-зынла еилаагалон. Еилызгоз абри алхратә комиссиақәа ракәын. Ана шәгылар ҟалома, ара шәгылар ҟалома ҳәа. Рашьҭахь иааины апаспортқәа рҿы ара иҭаҩу, иҭаҩым игәарҭаргьы азин рымоуп. Арҭ иахдыртәоит, аха нас рыгәра еибагоит, ара зыгәра еибамго ҳәа дааӡам. Ҳазегьы иаҳҭаху аӡәроуп, рыхҩыкгьы аԥсоуп, аха хҩык ахьыҟоу аӡә иоуп иалырхуа. Уи зегьы иаадыруеит, хәымҽхан, мамзар шьымҭан рызегьы ааидгыланы аԥсшәа еибыҳәаны инеидыҵуеит. Уаргәырӷьаратәы иҟоуп абжьыҭаразы арахь имҩахыҵыз ауаа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Дарбанзаалак Аԥсны иқәынхо иуалԥшьаны иԥхьаӡоит Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш лаша азыҳәан ибжьы аҭара. Зыбжьы азҭоз ауаа ргәалаҟазаара даараӡа ибзиан. Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа ныҳәак еиԥш иазнеиуан. Урҭ ирҳәон еиҵагылоу аҿар рыгәра угартә ишыҟоу, урҭ ргәыӷрақәа шрыдырҳәало. Ҵара змоу ауаа, молодежь неины, ҳаԥсы ныҟәырго, ҳашьҭахьҟа изҳо игылоу убарҭ рзы сара 77 лет схыҵуеит, аҟам сара сзаҳа, уажәшьҭа стәы мариоуп, аха иахьгылоу, есть студент второго курса, абри дыбзиахар сҭахуп, иҩызцәа бзиахар сҭахуп, абзиара ҟала анцәа иҟаҵа, ирзеиӷьасшьоит иахьатәи ҳамш, еиласрак дынак ҟамлакәа ыҟами, иалырхрацы иреиӷьу, молодежь, хәы змоу ыҟами ҳаԥсы ныҟәызгаша. Бзыԥтәи 10-тәи алхырҭатә ҭыԥ хадаҿы егьырҭ алхырҭатә ҭыԥқәа рҿы еиԥш зыбжьы зҭиуаз ауаа рхыԥхьаӡара акыр ирацәан. Араҟагьы абжьыҭара қәҿиарала имҩаԥысуан. Иазгәасҭар сҭахуп, иахьатәи алхрақәа даараӡа ибзианы имҩаԥысуеит, ауаа ргәалаҟазара даараӡа ибзиоуп, ргәы азыҳәарала рхала иааиуеит, рыбжьқәа рҭиуеит. Ҳаргьы макьана агхас акгьы азгәаҳамҭаӡацт. Иахьа иџьоушьаратәы ауп. Президентски выборқәа реиԥш абас иазныҟәеит рызегьы. Анастрой бзиа рымоуп, аԥхьатәи ҳажәлар рԥеиԥш ԥхьаҟа иргаратәы абас акандидатцәа иахьа ҩыџьа иҳамоуп. Намыс пату иқәҵаны абра алхраҿы иааиуеит рызегьы. Анастрой бзиа рымоуп, ҳрықәгәыӷуеит, раԥхьа ҳаԥхьа абзиақәа за ҳԥеиԥш шбзиахо. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ашҟа сынтәа алхрақәа қәҿиарала имҩаԥысуеит ҳҳәар ҳалшоит. Шьыжь аахыс араҟа ауааԥсыра рыбжьқәа рҭирц азыҳәан агәаран иқәгылоуп. Аԥсны атәылауаҩ иуалԥшьа анагӡаразы Бзыԥ аҳабла даҭааит Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц. Уи иазгәеиҭеит, Жәлар Реизарахь ҿыц иалырхуа адепутатцәа ауааԥсыра ргәыӷрақәа зегь шрыдырҳәало. Иахьатәи алхрақәа ҳазыҳәан даара ҵак ду амоуп, ишыжәдыруа еиԥш, иахьа Жәлар Реизара алхрақәа Аԥсны иқәынхо ажәлар зегьы рхаладырхәуеит. Сгәы иаанагоит, иахьа иҳаззыԥшу алҵшәа бзиа ҳаҳәынҭқарра аԥхьаҟа аиҭаҵра аизҳара аганахьала зегь маншәаланы имҩасуеит ҳәа, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, агәалаҟазаара бзиа шәымазааит. Арҭ алхырҭатә ҭыԥқәа рҟны Аԥсны Жәлар Реизарахь абжьыҭарақәа цонаҵы азакәан еилагарақәа ҳәа акгьы ҟамлеит. Наала Қаҩԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Тҟәарчал ақалақьи араиони рҟны алхырҭа ҭыԥқәа русура хацдыркит асааҭ 8 рзы. Раԥхьа ҳара ҳамҩахыҵит Тҟәарчал араион иаҵанакуа актәи Бедиа ақыҭахь. Араҟа ашьыжь алхрақәа рахь инеиз рхыԥхьаӡара маҷым. 34-тәи аокруг, ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ. Ари аҭыԥ аҿы иҭаҩуп 295-ҩык ауааԥсыра. Алхра иалагеит ишаԥу еиԥш асааҭ 8 рзы. Уажәтәи аамҭазы рыбжьы рҭихьеит 60 инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Алхратә комиссиа алахәылацәеи акандидатцәа рҟынтәи анаԥшцәеи иазгәарҭеит, ари аҭыԥ аҟны алхрақәа шымҩаԥысуа еилагарада, иқәгылоуп хҩык акандидатцәа. Утром в 8 часов открыт был участок. Бюллетени посчитаны были, подписи с обратной стороны с печатью. Голосование проходит нормально, без никаких нарушений. Анаҩс ҳара ҳнеит ақалақь аҟны иҟоу 33-тәи алхырҭа ҭыԥ хадахьы. Ари аҭыԥ аҿы иҭаҩуп 1558-ҩык ауааԥсыра. Уажәтәи аамҭазы асааҭ 10 рзы рыбжьы рҭихьеит 216-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. 33-тәи алхырҭа ҭыԥ хада, ахԥатәи алхырҭа ҭыԥ акәзар, араҟа иҭаҩуп 1380-ҩык инарзынаԥшуа алхыҩцәа. Асааҭ 12 рзы алхрақәа рхы рыладырхәхьан 280-ҩык рҿынӡа. Иқәгылоуп хәҩык акандидатцәа. Акомиссиа ахаҭарнакцәа иҳарҳәеит алхрақәа еилагарада ишымҩаԥысуа. Алхырҭа ҭыԥқәа зегьы аартын асааҭ 8 рзы, аԥҟара иақәыршәаны, алхрақәа цоит ибзианы, еилагара ҳәа акымзарак ыҟам, зегьы гәахәарыла инеиуеит. Ҳгәы иаанагоит, амш анынҵәо, досу изы ирҭахыз изырҭиз рахьынтәи хәҩык ахьықәгылоу изыхәҭоу аӡә далаҳхып ҳәа. 34-тәи алхырҭа ҭыԥ хада, актәи алхырҭа ҭыԥ аҟны иҭаҩуп 1082-ҩык. Амш актәи азбжазы рыбжьы рҭихьан 332-ҩык. Мықә ақыҭан, 39-тәи аокруг, алхырҭа ҭыԥ хада аномер 1. Араҟа иҭаҩуп 600-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Амш актәи азбжазы рыбжьы рҭихьеит 200-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. 39-тәи алхырҭа ҭыԥ хада, аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ аҿы иқәгылоуп ҩыџьа акандидатцәа. Аус руеит алхырҭа ҭыԥқәа ҩба. Ҳара ҳахьнеиз алхырҭа ҭыԥ хадаҟны 605-ҩык асиа иҭагалоуп. Алхратә ҭыԥ хада акомиссиа алахәылацәа иазгәарҭеит алхрақәа шымҩаԥысуа азакәан инақәыршәан. Ҳҳәар ҟалоит шьҭа нас алхрақәа иахьа ҳҟны ишьақәгылахьеит ҳәа. Аринахысгьы иааип ҳәа ҳгәыӷуеит иҵегьы. Аилагарақәа ҳәа макьана акгьы ҳбаӡом, ауаа ргәалаҟазаара бзиоуп, игәырӷьаҵәа иааиуеит, рыбжьы рҭиуеит, ицоит, ус, ҿыхара акгьы ҳамаӡам. Инеизакны ҳара ҳазҭааз алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рҟны акомиссиақәа рлахәылацәеи анаԥшцәеи иазгәарҭеит ауааԥсыра рхыԥхьаӡара шырацәоу, алхрақәа еилагарада ишымҩаԥысуа. Асмаҭ Шьыкаиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Маҷартәи алхырҭатә ҭыԥ хада аномер 25 ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы иқәгылоуп Жәлар Реизара адепутатрахь акандидатцәа ҩыџьа. Шьыжьнаҵы арахь иааны рыбжьы рырҭахьеит 38-ҩык алхыҩцәа. 25-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада ахәбатәи алхырҭатә ҭыԥ аҟны абжьаҭаразы асиа иарбоу алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 1600-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Асааҭ 8 аныҟала нахыс, иаразнак ауаа иҩналеит абжьы ҭира. Уажәы аамҭа шаҟанӡа инеихьоу сыздырам, аха 30-ҩык раҟара рыбжьы рҭихьеит. Даара активла иааиуеит, ҳус бзиан инаҳагӡоит. Ишахәҭоу алхрақәа мҩаԥысып ҳәа сгәы иаанагоит. Алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рҟны еиԥш араҟагьы алхратә процесс амҩаԥысшьа хылаԥшра арҭон акандидатцәа рҟынтә анаԥшыҩцәа. Урҭ ражәақәа рыла алхырҭатә ҭыԥ аартреи абжьаҭареи мҩаԥысуан закәан еилагарада. Аусура ҳалагеит ишахәҭаз асааҭ 8 рзы. Уажәраанӡа рыбжьы рҭихьеит 88-ҩык, ԥшьҩык акандидатцәа ҳамоуп. Зегьы ишахәҭоу еиԥш имҩаԥысуеит. Макьана аилагара ҳәа акагьы ыҟам, иҟалап ҳәагьы ҳақәгәыӷуеит. 26-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада афбатәи алхырҭатә ҭыԥ Драндатәи абжьаратә школ ахыбраҿы иҟоуп. Араҟа ашьыжь асааҭ 10 рзы зыбжьы азҭахьаз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 85-ҩык рҟынӡа инаӡон. Ари алхырҭатә ҭыԥ аҿы Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидатцәа рхыԥхьаӡара ԥшьҩык ыҟоуп. Сиала алхырҭатә ҭыԥ аҿы иарбоуп 1014-ҩык алхыҩцәа. Асааҭ 8 рзын алхырҭатә участок ашә аартын, ауаа ааиуеит, рыбжьы рҭиуеит. Уажәтәи амомент азыҳәан 83-ҩык рыбжьы рҭихьеит, ус анакәха, алхрақәа, нас, ауаа активла рхы аладырхәуеит. Амш зегьы аҩныҵҟа алхырҭатә ҭыԥқәа ирҭаауеит жәларбжьаратәи анаԥшыҩцәа. Алхыҩцәа рааишьа алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рҟны еиԥшымызт. Џьара маҷк иахьысҳахазаргьы, реиҳарак рҿы алхыҩцәа рацәан. 24-тәи ԥшьаатәи алхырҭатә ҭыԥ хада аԥшьбатәи алхырҭатә ҭыԥ Гәылрыԥшьтәи абжьаратә школ ахыбраҿы иҟоуп. Араҟа абжьыҭира азин рымоуп 828-ҩык ауааԥсыра. Ашьыжь асааҭ 10 рзы зтәыла уаҩратә уалԥшьа назыгӡаз алхыҩцәа рхыԥхьаӡара 57-ҩык рҟынӡа инаӡон. Азакәан ишаҳәо ала аус ҳуеит, ажәлар уаҩы иааџьаишьартә еиԥш активла рхы аадырԥшуеит, аилагарақәа ҳаучасток аҿы иҟаӡам. Абжьыҭира бзианы имҩаԥысуеит ақыҭа Баслаҭа ахадара ахыбраҿы иҟоу 23-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы. Араҟа Жәлар Реизарахь адепутатразы акандидатцәа фҩык ықәгылоуп. Алхратә сиа иарбоу 1200-ҩык ауааԥсыра рахьынтә асааҭ 11 рзы рыбжьы рҭихьан 200-ҩык. Ашьжьымҭан асааҭ 7 рзын абра ҳаҟан зегьы, избанзар, акандидатцәа зыбжьы зҭиуа рдгылацәа рнапы аҵарҩра акәын, ами ҳара ҳнапы зҵаҳҩуаз ақьаад, рызегьы аан, ҳахьӡеит, нас ҳнапы аҵаҩны, даргьы рнапы аҵаҩны, асааҭ 8 рзыҳәан ҳагымхаӡеит, иаразнак аусура ҳалагеит, 200 рҟынӡа зыбжьы зҭиуа ауаа ҳзааихьеит, 18-ҩык хазы ацхыраагӡатә бӷьыц аҿы рыӡбахә анаҳҵеит. Аус ҳуеит ҭынч, ҳшәоу еиқәшәаны, дара, агәаҭаҩцәа, нас ахылаԥшцәа, акандидатцәа рыдгылацәагьы ҳаргьы ҭыӡшәа ҳамам, ҳчымазаҩ ус ҳауеит. Иахьа ҳара ҳазҭааз алхратә ҭыԥқәа зегьы рҟны алхрақәа еилагарада имҩаԥысуан ҳәа азгәарҭон анаԥшыҩцәа. Ҳамидан Гәымԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәымсҭатәи 22-тәи алхырҭатә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы алхрақәа рымҩаԥысшьа иахылаԥшуан аҳәаанырцәтәи анаԥшцәа. Ари аҭыԥ аҿгьы абжьыҭара иааиуаз ауаа рхыԥхьаӡара рацәан, аилагарақәа азгәаҭан. 22-тәи алхратә ҭыԥ хада актәи алхырҭатә ҭыԥ аҿгьы, егьырҭ алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы рҿеиԥш, ашьыжь асааҭ 8 рзы ашәҟәқәа анаадырт инаркны, зыбжьы зҭирц азы имҩахыҵуа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара даара ирацәоуп. Абжьыҭира сааҭки бжаки рыҩнуҵҟа арахь иааит 150-ҩык инареиҳаны. Иазгәаҭатәуп ауааԥсыра ишырҳәо, дара арҭ алхрақәа аԥсҭазаара шеиӷьхо, ҳԥеиԥш аҽшаԥсахуа азыҳәаны ргәыӷрақәа шадырҳәало. Я хочу, чтобы жизнь была более широким, более общественным, чтобы все были в эту работу, в эту большую работу включены были. И чтобы с каждого шло какое-то маленькая польза для общего блага. Пришли голосовать за депутата, зная, что улучшения в жизни будут, улучшение условий жизни жителей села, дорога, в школе, может быть, что-либо надо. И мало ли какие проблемы есть у отдельных людей этого села, правильно? И поэтому пришли голосовать, чтобы жизнь стала ещё краше, лучше. Я знаю теперь. Иара убасгьы арахь имҩахыҵит аҳәаанырцәтәи анаԥшцәагьы. Эмма Алексеевна, я хотел бы, чтобы мы почтили память нашего героя Советского Союза Абдулла Чакряна. Пойдём поклонимся его, потом. Уютно успевают работать. Здравствуйте. Добрый день всем, добрый день. Всем хорошо работать. Каждый выбор, это и президентский, и парламентский, и местное самоуправление, это ещё один шаг в становлении государства. Мы были в нескольких участках в городе Сухуми. Сейчас мы здесь, отсюда поедем в Гагру. Вот жалобы не было. Каждый выбор, это парламентский, по-моему, ещё этот выбор, ещё один шаг демократическим путём. Елана Лашәриа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Алхрақәа рзы Аԥсны азакәан инақәыршәаны, иахьа алхырҭатә ҭыԥқәа зегьы аркын 20 сааҭ рзы. Анаҩс алхратә комиссиа алахәылацәа абиуллетеньқәа рыԥхьаӡара иалагеит. Обговорили моменты, что считается действительным, что не считается действительным. Наблюдатели должны были между Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа реихшьаала иазку апресс-конференциа амҩаԥгара азгәаҭоуп алхратә комиссиа хадаҿы ашәахьа, март 13, асааҭ 12 рзы. Алхрақәа рылҵшәақәа рылеиҳәоит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа. Иахьа ашәҟәыҩҩы, Дырмит Гәлиа ипремиа алауреат, ажурнал «Аҟазара» аредактор хада Џьума Аҳәба 80 шықәса ихыҵит. Ашәҟәыҩҩы дидикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Шәара шәнапы злаку аус аԥсуа жәлар азы акырӡа аҵанакуеит, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада Џьума Аҳәба дидныҳәало. Зегь раԥхьаӡа агәабзиара. Агьырахь, акыр шықәса Анцәа шәҳагимыжьааит, шәызҿу шәус ҳажәлар ирыхәоит, ҳажәлар ианакәызаалакгьы пату шәықәырҵон, убри апату ақәҵара иҵегь ихарҳауа алҵшәақәа иоуртә еиԥш аҭагылазаашьа Анцәа шәзааигааит. Қьалашьбеи Чашьба иҭахын ахатәы ҳәынҭқарра аҟаҵара. Убри игәҭыхагьы, дызҿызгьы, уажәы аибашьраан ҳаҷкәынцәа зқьыла иҭахаз, ҳара абиԥара иаҟарҵаз, рызегьы назыгӡаз Арӡынба дуӡӡа иоуп. Убри имҩа шәахьықәу, убри азыҳәан ауп иаартны шәасҳәоит сызшәыдгылаз. Сшәықәгәыӷуеит, Аԥсны аибашьра аҵкысгьы есқьын ишәарҭоуп. Ҳара иааҳакәыршаны ҳазҭахым рацәоуп, избан акәзар, ҳара ҳадгьыл ҳахырбаауеит, ибзианы ижәдыруеит. Убри ахьчара есқьынгьы иуадаҩуп, есқьынгьы иуадаҩуп аҩныҵҟагьы. Убарҭ шәыриааины агәабзиара Анцәа ишәиҭааит, шәныҳәазааит, шәҳагымхааит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. В эфире Абхазского телевидения информационный выпуск «Амш еикәшара». Здравствуйте. Выборы в Народное собрание Парламента Республики Абхазия состоялись. Явка составила, по предварительным данным, около 50%. На данный момент уже закрыты все избирательные участки. Сейчас идёт подсчёт голосов. По предварительным данным ЦИК, выборы в Народное собрание Парламент можно считать состоявшимися. Здесь с самого утра работает пресс-центр. Сюда поступает самая свежая информация. Сейчас с предварительным итогом выборов нас ознакомит член Центральной избирательной комиссии Елена Лабахуа. Расскажите, какова сейчас ситуация? Ну, как вы уже сказали, мы можем сказать, что выборы состоялись. Это главное, что во всех 35 округах у нас явка превышает 25%, и при этом мы должны сказать, что очень большую активность проявили избиратели. То есть у нас есть округа, где свыше 70%, 50, 60%, и таких из 35 округов, можно сказать, половина. То есть вот как раз народ проявил свою сознательность и свою какую-то гражданскую ответственность и заинтересованность в итогах выборов. К сожалению, пока мы не можем сказать, кто какой кандидат и всё, но в целом все наблюдатели отмечают такую спокойную, здоровую атмосферу, отмечают, что очень дружелюбное самоотношение среди наблюдателей. В течение выборов, ну, у нас были какие-то там телефонные звонки, которые говорили о каких-то проблемах или так далее, но сказать, чтобы были какие-то зафиксированные факты нарушения, как положено, там, наблюдателями, с этими жалобами обращались в ЦИК, таких явлений у нас не было. То есть мы пока чувствуем такую здоровую, спокойную атмосферу и довольно доброжелательную атмосферу. Но уже как бы ближе к концу будет понятен итог, будет понятен, кто всё-таки как бы, кого предпочёл народ. Вот. Ну, мы всё-таки думаем, что, судя по тому, что было много кандидатов от каждого в округах, наверное, всё-таки будет второй тур. То есть, ну, такое предположение, ну, посмотрим. Уже с утра на избирательных участках наблюдалась большая активность голосующих. На некоторых из них даже были очереди. Президент Абхазии Рауль Хаджимба одним из первых проголосовал в пятом избирательном округе на избирательном участке номер 2, расположенном в здании Сухумской 14-й средней школы. О том, как проходили выборы в стране, расскажут наши корреспонденты. В воскресный день, а членам избирательной комиссии работать пришлось с 7 утра. Необходимо было расставить урны, разложить таблички с адресами, чтобы людям легче было ориентироваться. Мы все вовремя пришли сегодня на свой участок. Ровно в 7 часов мы провели жеребьёвку. Все члены участковой комиссии приступили к подсчёту после жеребьёвки, к подписыванию бюллетеней. Двое членов участковой комиссии подписывают, а с оборотной стороны представители от кандидатов начали тоже подписывать бюллетени. Правда, у нас от троих кандидатов не пришли наблюдатели, и мы не стали никого ждать. Кто прибыл, те в процесс включились. Всё нормально, ровно в 8 мы открыли. Первые избиратели уже проголосовали. Первым из руководства страны проголосовал президент Рауль Хаджимба. На этот избирательный участок глава государства приходит каждый раз, чтобы исполнить свой гражданский долг. Кому именно Рауль Хаджимба отдал предпочтение, осталось тайной, но о своих впечатлениях президент всё же рассказал. Нормальное настроение. Надеюсь на то, что всё пройдёт спокойно, без каких-либо эксцессов. В парламент должны прийти люди, понимающие, зачем они идут в парламент, патриоты. Место в парламенте должны занять люди ответственные. Маразму и радикализму не место в парламенте. Я считаю, что реформы должны быть продолжены, должны быть соответствующие перераспределения полномочий, и при этом президентская власть должна остаться формой правления в Абхазии. Рауль Джумкович, ну раскройте секрет, за кого проголосовали? За будущее Абхазии. Ещё до официального старта голосования образовалась целая очередь из избирателей. Одни просто хотели попасть в число первых, другие же торопились на работу или желали освободить день для домашних забот. Впрочем, так или иначе, каждый нёс свой бюллетень за будущее страны, за стабильность её жителей. Конечно, с праздничным настроем я пришёл. Выполнил свой гражданский долг. Мы же из Советского Союза. Мы привыкли выполнять свой гражданский долг. Есть люди, которые верят, которые живут не только надеждами, но ещё своим личным действием, чтобы воздействовать как-нибудь на ту политику, чтобы она шла более правильнее, более народнее, скажем так. Гражданский долг исполняю. Законопослушная. Считаю, что мы делаем тоже свою судьбу в какой-то степени, так что мы не должны оставаться в стороне. Все прогнозы по поводу низкой явки избирателей, похоже, не сбылись. Жители столицы уж точно опровергли все пессимистические предсказания. Два центральных участка Сухума показали хороший процент явки. И самое приятное, люди друг друга поздравляли с праздником. Я тоже в хорошем настроении пришёл, потому что набираемся опыта парламентаризма в Абхазии. Вы помните, что в прошлые выборы люди были недовольны самой предвыборной борьбой, много было грязи, компромата, необъективных оценок было много. А этого не стало в этом году. И прошли выборы очень корректно, я считаю. Вот. Пришли новые люди. Правда, у многих вызывает беспокойство, не слишком ли сильное омоложение парламента. Раньше мы привыкли, что молодой человек должен пройти там определённые этапы производства и прочее. Но сейчас немножко другая жизнь, современные веяния. Так что я думаю, этот парламент будет лучше предыдущего, и хотя предыдущий парламент тоже работал достойно, но просто жизнь меняется к лучшему. И в этом мы верим. Нужно идти голосовать, потому что от голоса каждого зависит, каким у нас будет парламент. Это наша власть. Завтра они будут принимать какие-то серьёзные, важные решения. И, в общем-то, люди, которые не приходят, не голосуют, ну, они дают возможность другим определять свою судьбу. Я лично не сторонник того, чтобы за меня кто-то решал. Я сегодня пошёл и вот проголосовал, и чувствую себя хорошо, день сегодня хороший, и все прогнозы по поводу возможной неявки и провала, они, ну, уже не сбываются, можно наверняка сказать. На тех участках, в тех округах, где я знаю, там друзья, знакомые голосуют, везде достаточно активно люди идут и голосуют. Так что, мне кажется, это очень хорошо, что люди свой гражданский долг выполняют, и всех, кто сомневается, думает, что есть дела поважнее, я призываю пойти и за того кандидата, которого они считают наиболее достойным, отдать свой голос и таким образом поддержать свою страну. Первый участок шестого столичного округа располагается в 10-й горской средней школе имени Нестора Лакоба. Здесь к вечеру не так многолюдно. Члены участковой комиссии говорят, избиратели активно шли с самого утра. Явка была уже в 3 часа дня. На 18 часов округ номер 6, участок номер 1, проголосовало 630 избирателей. В целом всё спокойно идёт, атмосфера очень такая спокойная. Никаких жалоб, нареканий нет. У нас вот вы можете видеть. Сейчас немножко какой-то спад, я думаю, до 8 часов. Но явка, она уже давно состоялась, к 3 часам она уже состоялась, явка. На первом избирательном участке седьмого округа на 18 часов вечера число проголосовавших 2308 человек. В дополнительных списках 209 избирателей. Глава окружной комиссии рапортует: явка более 44%. Я думаю, что последние 2 часа обычно, по нашим наблюдениям, к вечеру будет усилена явка. Этот показатель будет, наверное, увеличен в пределах 55-60% явки. Необходимо отметить, что седьмой округ один из самых густонаселённых в Сухуме. На небольшой территории прописано более 5000 избирателей. Выборы проходят без эксцессов и нарушений. Это подтверждают наблюдатели от кандидатов, которых мы опросили. Абсолютно никаких нарушений нет, всё идёт тихо, мирно, все счастливы, всё проходит великолепно. Людей очень много. 309 человек уже проголосовало на 12 часов. Ну, процентное соотношение вам, наверное, скажут. И люди идут как на праздник. Хотя все говорят, что надоели эти выборы, надоели, но все целуются, обнимаются, встречаются. Обстановка очень приятная. Не, в этом обстановка, вот сколько я уже хожу сюда, вот в библиотеке, всегда, во-первых, все работники очень точно, очень внимательно, никому не позволяют. Всё идёт. Молодец, Зая, ещё немножечко. Мы все тут как дома. Как дома, друзья. Уже совсем скоро станут известны предварительные итоги голосования, а впереди закрытие участков и подсчёт голосов. Нисфа Аршба, Саид Агухава, Астамур Гошба, Абхазское телевидение. В Гулрипском районе более 10 тысяч избирателей. Район поделён на три избирательных округа: 24-й, 25-й и 26-й. По общему списку только на 4-м избирательном участке в 24-м избирательном округе 830 избирателей. В дополнительном списке очень мало людей. Списки очень хорошие и нарушений нет. Участки оборудованы всем необходимым для проведения голосования. С утра в Гулрипском районе достаточно большая избирательная активность. В посёлке Агудзера на избирательном участке 5 округа номер 25 к 13 часам дня проголосовало 410 избирателей из 1600 занесённых в списки избирателей. С самого утра мы пришли на избирательный участок номер 25 и приступили к своей работе. Пересчитали бюллетени. Очень активно люди пришли, прямо вот в 8 часов, и они уже зашли на избирательный участок. Около 30 человек уже проголосовали. В Дранде на 6-м избирательном участке 26-го округа в первой половине дня из 1106 зарегистрированных проголосовало 362 избирателя. В первых двух округах по два кандидата в депутаты Народного собрания, а в Дранде на 6-м избирательном участке четверо. Всё нормально проходит, нарушений пока никаких нет. Так что у нас явка хорошая пока. Думаем, к вечеру или же к полудню побольше людей будет. В 23-м Баслацком избирательном округе на первом избирательном участке баллотируются шесть кандидатов в депутаты Народного собрания. Как отметил председатель избирательного округа Дмитрий Джопуа, нарушений нет. Правда, со стороны одного из кандидатов в депутаты нет наблюдателя. У нас по списку 1256 избирателей. На данный момент проголосовало 197. По дополнительному списку у нас проходит 18 пока. В 8 часов вечера будут закрыты все избирательные участки и начнётся подсчёт бюллетеней. Рената Шакая, Астамур Гожба, Абхазское телевидение. В городе Гудаута два избирательных округа. С самого утра явка избирателей высокая. Большая очередь образовалась уже с момента открытия участков. К примеру, в избирательном округе номер 18 в центре города только за один час проголосовали более 100 человек. По словам наблюдателей, за это время не было выявлено ни одного нарушения. Никаких нарушений, явка на такое время, ещё 9 часов нету, явка активная, всё проходит нормированно, всё в порядке, никаких выявленных и никаких замеченных нарушений нету, всё в порядке вещей. Активное участие в парламентских выборах принимает и молодёжь. Мы со своей семьей с утра пришли на выборы, чтобы сделать важный выбор для нашей страны. Мы выбираем депутата Народного собрания, и поэтому долг каждого гражданина прийти и отдать свой голос за того депутата, за того кандидата, которого он считает наиболее достойным, чтобы представлять интересы народа в парламенте. Мы надеемся на то, что от нашего выбора что-то зависит, и что наш выбор и те люди, которых мы изберём в депутаты, что они будут отстаивать интересы народа, и что жизнь будет меняться к лучшему. Ближе к 4 часам вечера из более чем 200 тысяч избирателей уже проголосовало 1200 человек. Люди идут на выборы с хорошим настроением. С выборами в Народное собрание они связывают большие надежды. Я рада, что у нас сегодня проходят выборы. Надеюсь, что людей будет много. Мы за хорошую власть, чтобы у наших детей было хорошее будущее. Как ваше настроение? Настроение отличное. Всё хорошо. Дай Бог, чтобы всё хорошо было. Наша съёмочная группа посетила ещё один избирательный округ в Гудауте, 17-й. Здесь на место в парламенте претендуют два кандидата: Леонид Чамагуа и Леонид Лакербая. К 4 часам вечера количество проголосовавших на этом участке достигло 1300 человек. По словам председателя участковой комиссии, никаких нарушений не выявлено. Люди идут, надеемся, что выборы состоятся. Нарушения какие-то за это? Нарушений нет, наблюдатели здесь. Пока всё как положено идёт. К 4 часам более 1000 человек уже проголосовали в избирательном округе номер 16 в селе Лыхны. Лыхнинский избирательный участок считается одним из самых больших по количеству избирателей. В селе открыто четыре избирательных участка. Общее число избирателей более 3000 человек. В этом округе также два кандидата – Тимур Возба и Михаил Сангулия. По центральному у нас голосуют 1933. Ну, у нас ещё три участка. В итоге четыре участка. По Лыхну у нас где-то процентов, ну, до 80%. Мы вот сейчас объезд сделали, все участки. И нарушений нет, и явка хорошая. На избирательном участке номер 6 19-го округа в селе Приморское количество избирателей достигает 900 человек. Здесь на место в парламенте претендуют четыре кандидата. Явка избирателей, как и на всех участках, высокая. К этому моменту уже проголосовали порядка 500 человек. Явка, как мы видим, высокая. Надеемся, она будет до 8 вечера таковой, и подавляющее большинство проголосует. Никаких нарушений зафиксировано пока не было. Всё идёт в штатном режиме. Ещё один избирательный округ, номер 20, в городе Афон, по явке избирателей также показывает хорошие результаты. В ходе голосования нареканий и замечаний со стороны наблюдателей не было. Выборы в законодательный орган страны проходят в спокойной обстановке. Сария Смыр, Саид Айба, Абхазское телевидение. Выборы депутатов Народного собрания проходят 12 марта по всей Абхазии. С 8 часов утра в здании администрации Галского района округа 35 открыт избирательный участок для голосования. Сегодня у нас в соответствии с законом о выборах проходят выборы депутатов в Народное собрание, парламент Республики Абхазия. Мы находимся на округе 35, Галский, на котором у нас общее количество голосующих 608 человек по основным спискам. Есть два участка. Первый участок расположен в здании администрации Галского района, охватывает территорию Галского района. Второй участок расположен на территории школы села Гумаркыт, Мухур, охватывает семь сёл Ткварчалского. Ну, в соответствии с законом о выборах, как положено, сегодня в 8:00 оба избирательных участка были открыты. Присутствуют наблюдатели от всех кандидатов в депутаты. Кандидатов у нас восемь, соответственно, на каждом участке находится по восемь наблюдателей. Общественный порядок осуществляется сотрудниками милиции. На избирательном участке работают наблюдатели от каждого кандидата и члены комиссии. Процесс голосования проходит в штатном режиме. Концертная программа и выставка юных художников, организованная отделом культуры, создаёт праздничную атмосферу, хотя все понимают значимость и серьёзность происходящего. Избиратели пришли на участок голосования, чтобы сделать свой выбор с надеждой и уверенностью, что сбудутся обещания, которые давали кандидаты в депутаты. Выборы — важное событие в политической жизни нашей страны, которое открывает новые возможности в деле строительства нашего государства. Об итогах голосования мы узнаем после закрытия избирательных участков в 20:00. Анжела Убилава, Бежан Микава, специально для Абхазского телевидения. В 8 часов вечера закрылись все участки для голосования и начался подсчёт голосов. Отойдите, пожалуйста. В понедельник в 12 часов дня в Центральной избирательной комиссии состоится пресс-конференция председателя ЦИК Тамаза Гогия по предварительным итогам голосования. Через несколько минут в Центральной избирательной комиссии начинается пресс-конференция председателя ЦИК Тамаза Гогия, и мы переключаемся на ЦИК. Ҳаҭыр зқәу ажурналистцәа, абзиара шәымаз, иацаҳҵоит ҳусура. Уажәы апресс-конференциа мҩаԥигоит Ацентртә алхратә комиссиа ахада Ҭамаз Иури-иԥа Гогиа. Аԥхьа иара ажәа иаҳҭап, нас азҵаарақәа ишәҭарц шәылшоит. Уважаемые журналисты, мы продолжаем работу в режиме прямого эфира. Сейчас начнётся пресс-конференция председателя Центральной избирательной комиссии Абхазии Тамаза Юрьевича Гогия. Предоставляю ему слово, затем вы сможете задать интересующие вас вопросы. Спасибо. Пожалуйста. Хәлыбзиақәа иахьа, уаха еизаз, са сазыхиоуп, азҵаарақәа акрышәымазар, аҭак шәысҭоит, ишыжәдыруа еиԥш, аамҭа нҵәеит, алхратә аамҭа нҵәеит, уажәы аԥхьаӡара иаҿуп абыжьқәа, ҳзааироуп арезультатқәа. Уи наҩсан адырра ҳауеит, адырра шәаҳҭоит ахҭыс иҟалаз абри алхратә кампаниа. Добрый вечер, уважаемые дамы и господа. Как вам известно, время предвыборной гонки закончилось. 18:00. Вам уже докладывали, что явка превысила рубеж, допустимый рубеж, намного. Вот. Можно сказать, по явке рубеж превышен. Что касается итогов как таковых, информация только-только начинает поступать со всех участков. Конкретных результатов пока у нас нет. Идёт подсчёт голосов на местах. Вот, как только будут известны результаты, мы вам сообщим. Если есть какие-то вопросы, мы готовы ответить. Иҭабуп, азҵаарақәа змада? С 20 часов, когда у нас 18, 19 часов. Вот с тех пор поступили какие-то за последний час заявления о нарушениях, жалобы, было что? Официальное заявление одно, оно поступило. Поступило, характер его будет изучаться завтра на первом же заседании после выборов. Это у нас намечено в 10 часов утра заседание Центральной избирательной комиссии, на которой мы будем рассматривать все жалобы, которые поступили к нам уже и ещё будут поступать, если же будут таковые. То есть вместе со всеми результатами голосования, которые прошли на сегодняшний день. Спасибо. Какого характера нарушения? О чём идёт речь в этом одном официальном заявлении? Ну, речь идёт о неправильности выноса, значит, выносной урны, значит, но материал не изучен, не проверен, поэтому говорить о нём пока не хотелось бы. Спасибо. Есть ли ещё вопросы, пожалуйста? Агентство РИА Новости, Алан Булкадзе. Скажите, пожалуйста, можно ли сейчас говорить, предполагать о том, в каких округах может быть второй тур? Ну, никак нельзя пока предполагать что-либо. Я же ещё раз говорю, повторяю, процесс подсчёта голосов в самом своём разгаре на всех участках. Информации пока не поступало. Вы знаете, что во многих округах у нас есть очень много округов, где не более двух кандидатов. Явка была очень высокой, вы знаете, а это говорит о том, что, возможно, во многих округах будет повторный выбор. А сколько это человек, скажите, пожалуйста, проголосовало? Общее количество человек? Ну, последних данных у нас пока нет. Мы явку вам обеспечили. Это уже не есть обязательным условием, понимаете? Мы уже при подсчёте голосов уже определяем все остальные данные. Спасибо. Есть ли ещё вопросы? Пожалуйста. Будут вопросы, журналисты? Пожалуйста. Если нет вопросов, нет, будем завершать. Если нет вопросов, я хочу поблагодарить всех журналистов. Сегодня был очень насыщенный день. Все устали, я уверен, а завтра будет не менее насыщенный день, самый интересный, наверное, потому что основное действие будет происходить завтра, когда будем оглашать результаты, самое интересное, наверное, и все, значит, эмоции будут проявляться завтра. Поэтому сегодня я вас хочу поблагодарить за работу. Спасибо вам большое. Спасибо и вам, Тамаз Юрьевич. Завтра в 11 часов встречаемся в этом зале. Первая пресс-конференция в 11 часов. Спасибо всем. Всего доброго.